Onun özelliğini sen mi tarttın? Ben amaç oldum. Alo. Sizi Milli Yurdum Telekanal'dan Omat Show Teleoyunu'dan Botırfon İmam Kocaev biz otaklayıp mı? Aha. Assalamu aleyküm. Tamam, tamam. Kelin tanışalımız, isminiz? Surxondaryo viloyati Ahmad tumanida Tanlatxon mahallasida qolyor va azizaman. Shuni ko'ramiz. Qarish kelasi hafta kelasi, xudo xolisi. Omadni sinab ko'rasiz, xo'p? Ha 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 ha